Алла, мине мындан мына ошо сигә белән ата, нитәм. Һин үҙең генә уйнайһың. Мына юҡ, уйнайым бит ни инде. Мына сигә белән мына бөгөлгән белән бына был утыра был. Беләм, беләм бит мин аны. Аһа. Әтү мин дә уйнайым бит. Әйе. Әйе. Этмә, чиртеп ат. Йә. Әйе. Өсәү минеке. Дүртәү. Мына сигә белән ата, мына, мына бөгә белән бөгәне ата, әйе. Сир, Тук, тук, һин яңылыш. Менә беләм бит тегене. Ерак, болар инде ерак. А, теге Ни кире тәгәрәт. Ай, кире ал да, кире не, мын яй. Ага, ата. Ерак китте зира. Йә. Әйе. А, улай итеп була. Әтү. Уратып торып атаңыз. Ой, урат мине, инде җитәм. Инде җитәң әтү. Я, һинеке ничек? Менә. Ярык. Бишәмбәк диләр. Биш, бишәүме? Әйе. Ай, дип, бөтен гына йыйып алдым. Менә шайтып уйнап китә генә. Ә-ә. Менә кара теге мая дигән булып. Ошоно кызык күреп уйнай тора, балаларга уйнамай. Инде аны кайда куябыз? Ташта. Таштамаймы ата? Ай. Ташламаyan җитә. Ә? Мин дә инде анда ташланды да куйдым. Мә, бетте. Я. Нет. Мага не күп урын кәрәк мин. Тик Баягы ашыктын сезоным я. Әйе, әйе. Мына баягы мына бөгә. Шайтып куяйыммы? Әйе, куйгыз. Мына мына бөгә. Мына баягын әйләндерсәң сигә. Мына мына бер ере ни? Дава. Дава. Мына берәүһе ни? Бына ни ягы ул? Алтык ягымы? Алсаямы? Ә, мына алтык ягымы? Нимә бу ягы? Үземдән үткәнмен инде. Ярар. Ярар.